Shwmai, Tudur sy'n ôl to bach fwy o glocsio, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Reit rhif 4, stepiau rhif 4 yw hwn. A'r stepiau ni'n mynd i wneud heddi, rhywbeth newydd sbon o'r enw ceffyl. Iawn? Mae hwn yn symudiad, mae'n bach yn dyfecach falle dawnsio gwerin, ond mae lot o dawnsio gwerin yn clocsio, jyst bod rhythms o pethau ar ei benne. Felly, ceffyl. Chi'n mynd i symud fan hyn, iawn, fel rhyw fath o siap V Saesneg. Chi'n mynd mlaen i'r ochr, i'r dde a mlaen i'r ochr, wedyn nôl, wedyn i'r chwith mlaen a nôl i'ch lle chi. Iawn, chi'n mynd i wneud 2 skip mlaen, a wedyn ni 1, 2, 3 hop nôl. Iawn, na ddangos yma, rwy'n eich dangos. Felly, cerwch mlaen a bach i'r dde, 2 skip fel hyn. So, 1, 2, wedyn i fynd am nôl, chi'n mynd 1, 2, 3 a hop ar y trydydd, iawn? So, 1, 2, 3, hop! Wedyn mae cos chwith yn yr awyr, chi'n mynd am y chwith, skip, 1, 2, a 1, 2, 3 hop nôl, 1, 2, 3, hop. Felly hwnna yw ceffyl cyfan, iawn? Nawn ni wneud y to, so mynd am y dde, 2 skip, wedyn 1, 2, 3 hop, a'r un peth i'r chwith. Barod, ar ôl 2, 1, 2. Dde, chwith, a nôl, 2, 3, hop, i'r chwith. A nôl, 2, 3, hop. Iawn? Nawn ni wneud cwpl o weithiau to, iawn? So, i'r dde ar ôl 2, 1, 2. Dde, chwith, 1, 2, 3, hop. Dde, chwith, dde, 1, 2, 3, hop. A mae'r dde'n barod i fynd to. Felly, ni'n mynd i wneud yn y routine, ni'n mynd i wneud 2 geffyl. Nawn ni nhw gyda'i gilydd, barod, ar y trad, ar ôl 2, 1, 2. Dde, chwith, 1, 2, 3, hop, chwith. 1, 2, 3, a syth i'r dde. 1, 2, 3, a'n chwith do. Felly dyna beth fyddwn ni'n gwneud yn y routine. Yn syth ar ôl y ceffyl, pitter-patters. Fi'n gwybod bod fi wedi gwneud yn o blaen, ond ni'n mynd i ddechrau dy rai araf a wedyn rhai dwbl y speed. I chi falle sy'n mwyn cofio yn wneud e. Pitter-patter. Chi'n sefyll yn weddol llonydd, a chi'n mynd yn gyflym, a fel rhedeg. Pwyso'r blaen a cico y gwaelod lawr wedyn. Fel la. So, ni'n mynd i ddechrau yn araf. Ni'n mynd i wneud rhyw 8 curiad araf, wedyn ni 8 cyflym. Iawn? Os chi'n mynd siŵr, cerwch nôl i fideo 1 fi'n credu, fe nawn ni'n gwneud pitter-patters bach fwy manwl, fel hyn. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dwbl y speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a 3 stamp, 1, 2, 3. OK, so ni'n mynd i wneud 2 geffyl o'n i'n gweud. Wedyn y pitter-patters na, araf wedyn cyflym. Wedyn ceffyl arall, jyst i atgoffa chi. So ni'n mynd i 2 geffyl ar ôl 2, 1, 2. 1, skip, nôl, a'r chwith, skip, skip, a nôl. Ar un beth to. Skip, skip, a nôl, a'r chwith, skip, skip, a nôl. Wedyn yn y moced i macin. Mae hwn wedi bod yn un o'r heriau, iawn. Cerwch nôl i weld y fideos na. A fideos menter, ond yn syml chi'n gwneud 9 tuck a chi'n symud eich breichiau lawr a nôl o dano chi. Iawn, llwch chi ddefnyddio bybynas a chi'n ti os oes rhyw sgarff, pidwch chi'n gwneud e'n rhy hir, ddim sgipo yw e. Felly fan hyn, ni'n mynd i wneud 2 skip, wedyn ni'n naid. Iawn, wedyn os chi'n gallu, fynd am o'r tu ôl, 2 skip, a wedyn ni'n naid am mlaen. OK? A ni'n mynd i wneud 4 i gyd. Ni'n wneud e gyda'n gilydd, so 2 skip fel hyn. 1, 2, a naid. A nôl, 1, 2, a naid. Iawn, gyda fi, tra hyn, barod, ar ôl 2, 1, 2. Skip, skip, a naid. A nôl, skip, skip, a naid. A dyna fe, na routine wrthos ma. So, jyst i atgoffa chi, ceffyl, dwyweth, so i'r dde, i'r chwith, i'r dde, i'r chwith, wedyn pitter-patters araf, wedyn pitter-patters cyflym, wedyn ceffyl, 2 geffyl arall, jump o back in, a hoi bach ar y diwedd, gyda cerddoriaeth. Wff, mae'n dwy'n. So, ceffyl. A nôl, i'r chwith. A ceffyl arall.
Reit te, bacyn mas. 2 skip a naid. Carwch hyn, go on, trio te. Pawb i wneud e. Ar yn ola, gyda hoi. Hoi! Dyna ni. 4 routine bach wedi rhoi at ei gilydd. Fideo nesa, byddai'n rhoi pob dim i ni wedi dysgu gyda'i gilydd. Felly edrych mlaen i weld chi yn whisi fwy na fi. Gobeithio bod chi'n joio. Cadwch yn saff, maes. Ta-ra!